terminar, monstruo. ¿Y tú quién se supone que eres? No sabes a lo que te enfrentas. Pero da igual. Bienvenido a mi mundo. Ya veremos, monstruo. Vamos, despierta. ¡Aquí voy! ¡Corta! ¡No me detendrás, monstruo! ¡Zombies! ¡Pues que vengan! Tranquilo, Carl, no estás solo. Estoy aquí para ayudarte. Y nosotras también estamos aquí. Ahora, Jack, sin trucos. Tú contra nosotros. Que empiece la diversión. ¡Explosión de espacio! No nos subestimes. Apenas estamos calentando. Cuidado, otra descarga. ¡Arte, maldita! ¡Ahora! ¡Se carga! Es en serio. Y ustedes son los únicos que podían detenerme. No me hagan reír. Sois patéticos. ¡Cállate! No creas que esto sea todo. Aún tengo fuerzas para pelear. ¡No dejaré que sigas con esta invasión! Tienes razón, hermano. Tenemos que detener a este espinosaurio a toda costa. La verdad es una pena que te hayas quedado solo en pie, humano. ¿Acaso tú solo podrías derrotarme? Es increíble. ¿Qué? Es asombroso. Se está metiendo en mi mano. Siento un frío increíble, como hielo, pero poderoso. ¡Aguante, Kael! Ya voy para allá, amigo. ¡Resiste!